Mas tuki me kushire gulog, mas tuki me kletchere nala, mas tuki me spashes and atom and wasn't spaghettis a tala. Is a mukesh currafin goker dot panic in scale no saucepan, on wakas and runa one find you for boxty back cories and marcus. Kahame Google, kahame Google, Lord. Kahame Google, focal Google, get off for chain. Kahame Google, kahame Google, Lord. Kahame Google, fits fast as you throw. Díadíomh, Tá súlainn ghóise go maith. Tá an duine ag caithfidh go dlúr amar nína anois. Go háirí imid chéin. Daoine ága agus ba mhaith linne óir le bhiniu faoi Sábháilteacht is faoi Sábháilteacht Idirlín. Ar dús, cad é Sábháilteacht? Sin bunaithe na tromaitheach a tharlaíonn ar na Idirlín na trí úsáid uaint a scúthainn fáca, mar shampla, bagartí, ceapú, rudaí grána agus spreagadh ar air líne, duine a gal amuigh grúpa, aithris dhéanú ar gine, ná álas agus pictirí phríomhaidetha a roinnt go poiblí. Anois, seo copain leid le tú a thuine sábháilte ar líne. Má tá Sábháilteacht a dhéanú ort, ná tóir freigar ar na bunaithe. Coinní tafad de gafrad a tharlaíonn. Ná scuis teachtarachtaí ar bí. Ghac seot scéal an ddífa agus coinní iad. Ná ghlach le cuirí cairdeas, riúfast, na teachtarachtaí ostainteoirí, nó bhfuil aithniú bí go dárú. Agus ná buail le duine bí nó bhfuil aithniú go dárú, a thíthe. Fiú a bhín teagháil go bhlá ar líne. Lách Nóinín le cuirí cairdeas uair sin, agus bhfuil sí leis, agus gan bara leigi ina riire cé a bhíonn, agus cé go bhfuir sí poctar ó aghaidh, ba poctar bréige a bhí sa phoctar sin. Laon Nóinín go fíor rud ar álas a ché faoi sin. An bhfuil ina riire. Dean cinnte go do fásacha agus aine úsáide dá do thuid contas ar na main hóisialta, sábháilte agus léidir. Smuoití sa le gcórann tú rud a bhí an airde ar líne. Bí más agad ar dhaoine eile, agus bí freigra ar líne. Ná ronn éon álas persanta na poctarí phríomhaide go poblí ar líne a thíthe. Inis tá hara ní sinne ná duine feasta ná bhóithíonn tú mí thomperda ná imní faoi dhuine éigin a dhéanann teanga leat ar líne ná mu tá Sábháilteacht a dhéanú ort. Haid Nóinín có dlúr amar lí féin. Gafa le na fón, gafa le háisín. Bhí gach duine ag tabhairt amachtaí. Ní thuig siad ar lí. Ní thuig duine ar bí a áisín. Má tharlaíonn sé ar scáil, leor le múintear ná príomhaide faoi, ná má dhéantar bagairt is a go láirt, chuir fios na gardaí mhaithre. Spreag de háide le bhí sábháilte ar na Idirlín fásta, agus lóirte má bhíonn siad imní na mí thomperta faoi rud a bhí a tharlaíonn ar líne. Agus ar dhéadú, bíonn tá curma agus túr nína gcónaí. Tá tionchar imart agus buas Nóinín le breith go mór sa scéal seo, agus tionchar ábhórga ar a teagmha, a chuirde agus a pobal. Ní scéal é,
Táhaíonn sé agus d'fhéadú sé tathú dá inniu bí. Ar mhaith leatsa go mbeadh an tionchar sin ag rud éigin a dhéanann tosar níine ar na daoine i do thíol féin. Mas tuki me kosher gulog, mas tuki me kletcher nala, mas tuki me spashes and atom and wasn't spaghettis at tala. Is some kesh currafin gokar of panic in scale at no saucepan, on wakas and runa one find you for bakshi bakoris and marcus. Kahame Google, kahame Google, Lord. Kahame Google, focal Google, get off fortune. Kahame Google, kahame Google, Lord. Kahame Google, fizz fast and trosha.